أشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца УхӀудалъул гъазаваталъул бицунелъул тун букӀана дарс. Нилъеца цебесеб дарсил ахиралда бицана 3000 капурчигун, къурайшиял жидерго союзникалгун, батӀа-батӀал аскӀорехун ругел племенабигун къватӀире лъугьана. Щивасухъ рекӀине жоги букӀана 3000 варани, 700 рагъухъанасда, полный рагъул ретӀел ретӀарал 700 рагъухъанги вукӀана. 200, кӀанколов 200 чода рекӀарал рагъухъанги вукӀана. Гьединан инаго, Зи ТӀувайила абураб бакӀалъе щвараб мехалъ Мадиналде рачӀинаго, гъоза цадахъ вукӀарав гьединго, капурзабазда цадахъ къватӀив вахъарав, аварагасда данде вагъизе ГӀамр бину Салим ал-ХузагӀи, ХузагӀ тухумалдаса, гьав жиндирго къокъагун цадахъ ватӀалъанила Къурайшиятаса. Гьеб Зи ТӀувайила абураб бакӀалъе щвараб мехалъ цевги аварагасухъе вачӀана, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе, гьесги бицанила хабар гьадилан, дур рачӀина рукӀин гьада-гьадагӀан чиги гъозо вугила абурабха. Гьанчи дорасан рачӀинаго, гьагъал къурайшиял Абваила абураб бакӀалъе щвараб мехалъ, Мадиналде рачӀинаго хадуб Абваила абураб бакӀ буго аварагасул эбел юкъун йиги бакӀал, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе. Доре щвараб мехалъ гьезие бокьанила аварагасул эбелалъул хоб бухъизе. Гьел капурзабазеха. Гьелде ишараги гьабунила, гьеб бухъейилаги абунила дой Гьинд бинту ГӀутбат, Абу Суфьянил хъизан Гьиндица. Гьелъ абунила Къурайшияде, нужеца гьениб аварагасул эбелалъул хоб балагьани, гьебги цинги бахъаниха къватӀибе, гьеб рагъалда нужер цогӀаги бокьарав пленалъ ккуни, аварагасул эбелалъул жиб-жиб часть гъоб лагаялъухъ нуж ричун руссебе улел. Гьадан абунлъул. Гъоб жаназа къватӀибеги бахъун аварагасул эбелалъул. Цинги Къурайшияца абунила, гьелде тӀаде нилъеца нуцӀа къазе кколила. Доб Бану Бакрил абураб тухум доба букӀараб Мадиналда инаго дора гьазулги рукӀунаха гьебго чагӀи рукъун. Цинги доз нилъералги рухъизе ругила нилъеца гьединаб жо гьабуниха, доб Бану Бакр тухумалъ. Гьединан, гьединанцин гьеб вахӀшилъиялде ахӀул рукӀун вухул гъудлан аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, эбелалъул хоб бухъизе. Гьанчи Мадина сверун, гьебго хъаравулзаби чӀезарун цӀунун букӀана аварагасул шагьарха. СагӀд бин МугӀазги, Асид бин ХӀудайрги, СагӀд бин ГӀубадатги, лъабалго, радияллагьу тагӀала гӀангьум, аварагасул тӀад ярагъги бан, машгидалда жанир рукӀана аварагасул нуцӀи кӀалтӀаха, авараг хьихьун рогьинегӀан. Гьанчи аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, жеги Мадиналда ругелъул, къватӀир рахъун гьечӀо жеги. Аварагас абунила, жинда нулъ макьу бихьанила, лъикӀалъе батагилаги абунха. Абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жинда бихьанила гӀака хъола. Гьединго жинда бихьанила жиндир гьаб хвалченалъул бал, гьелда гьеб рекӀараб лезвиеха хвалченалъул гьеб цо тугьой лъунаха. Гьебги бихьанила жинда макьилъ. Гьанчи цоги риваяталда абулебго, гъоб хвалченалъул тӀогь бекула бихьанила. Цоцадаса батӀалъула бихьанила жинда хвалченалъул тӀогь. Жинда цинги гьеб цо бокьичӀила гьеб макьуха. Гьанчи гъоб хвалченалъул тӀогь цоцадаса батӀалъи абулебго аварагас, гьеб бугила кӀиго балагь. КӀиго захӀмалъиха бугила гьеб. Гьаделица абураб тӀогьги жибго хвалченги кӀиго жо гьечӀищха. Гьединго абулебго аварагас жинда макьилъ бихьанила, жинца квер бегьула жиб цо цӀунараб къолденалде жанибе. Гьадиланги квер бегьулаги бихьанила жинда макьилъ. Цинги Цоги риваяталда абулаго, гьединго жинда бихьанила макьилъ чахъу. Жинца жиндаго гьадин нахъа лъола. РекӀун инагоха, хӀайванат жо рекӀун инаго вараниялда вукӀа, чуялда вукӀа, жинда нахъа лъола бихьана жинцул чахъуха. Гьанже аварагасе цӀехана асхӀабзабаца: «Я Аллагьасул Расул, гьел дуца кинилаха къотӀарал макьаби, гьелгощинал рихьаралха?» Аварагас абулабго, доб гӀакайила абуна жинда хъола бихьараб. Гьел ругила жиндир асхӀабзаби гьеб гъазаваталда шагьидлъизе ругел. Гьанчи доб лезуялда бал лъола жинда бихьи. Доб гъоб бугила, гьеб бакӀалъ шагьидлъизе вуго жиндир хъизаналдаса чи. Жиндир асхӀаб, жиндир хъизаналдасаха гьеб бакӀалъ шагьидлъизе вуго. ХӀамзат асхӀабха ва шагьидлъаро. Цинги гъоб гъощибила абураб мехалъ, гьанчи гьагъаб чахъуйила абураб мехалъ, абулабго гьас, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, доб гъоб жоялъул жеги къолденалъул, доб къолден доба бихьараб, гъоб къолденал жо квер бегьула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бихьарабха. Гьеб къолден бугила Мадина. Щулияб къолден лабчӀищха, Мадина бугилеб, ай жиб цӀунун бугеб тушманасдаса. Доб чахъуйила абуни, жинца гьезул цо, гьел капурзабазул, гьезулъа гьел цӀунулев, гьезул цо гъощу чӀвазе вугила. Гьеб гъазаваталдаха, нилъер хадуб бачӀинехъе Аллагьас хъуматани. Гьанчи гьедин абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьанчи абулабго аварагас радал вахъараб мехалъха, нужеда кинила бихьула, нилъ Мадиналда чӀелила. Гъолги телила, жалго рещтӀаралъул, къурайшиялха, ай нилъ къватӀире рахъиналила Мадиналса. Гьел рачӀине рачӀун жалго гьенир чӀани, гьел чӀелилаха жидерго квешлъиялда гьенир. Гьел нилъеде тӀаде Мадиналде жанире рачӀани, шагьаралде жаниреха, гьенир нилъеца рагъ гьабилелгун, ай нилъ къватӀире рахъиналила гъозде данде. Жиндаги гъоздаса лъикӀ Мадинаги лъалила, гъоз цинги Мадиналъуб цӀунарабила абиялъе, Мадиналда сверун киса-кирего гьагъал цо крепостал гӀадал рукъзал рукӀунаран. Мадиналда сверун. Гъодилан цӀунун бугила Мадина. Цинги нилъеда гьеб лъикӀ лъалила, гьеб крепость гӀадилан бугила нилъер Мадинаха. Гьедина абулоз. Гьанже гьебго пикру гӀемерисел мугьажируназулги ансаразулги асхӀабзабазулги кканила, къватӀире рахъинарила Мадиналдаса. ГӀабдулла бин Убай мунафикъзазул бетӀер, гьевцин разилъанила гьелдаха. Гьениб именно гьеб ситуациялда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чи витӀанила гъосухъе, мушавара гъосдасан тӀалаб гьабунха. Цебе цогӀаги аварагас гъосдасан тӀалаб гьабун кӀичӀеб мушавараха. Гъосги абунила цинги: «Я Аллагьасул Расулила, Мадиналда чӀайила мун, мун къватӀиве вахъунгейила Мадиналдаса. Аллагьас гьаги, ниж цогӀаги рахъинчӀо Мадинаялдаса къватӀире тушмангун рагъизе, гьеб бакӀалъ жал къун гурогун, цере-цереги. Жедеде тӀаде захӀмалъи бачӀун гурогун, Мадиналде жанире жедеде тӀаде тушбабиги рачӀинчӀо, жедеца гьездаса бергьенлъи босун гурогун. Гьел тейила дуца, я Аллагьасул Расул, гьел гьанир чӀани, гьел чӀун рукӀинилаха нижерго квешлъиялда. Нилъеде тӀаде гьанире рачӀани, гьезде цереги рахъун, нилъер бихьинал рагъилила, нахъаса нилъер лъималаца ганчӀалги речӀчӀила гьезулъха». Гьедилан нахъе руссинила гьел, гьагъаб чӀорогоги хутӀун, жалго рачӀарал гьадилан. Гьадилан абун гъозги гӀемерисел асхӀабзаца гъодинан гьанчи гӀолохъабазе бокьанила. Мадиналда рукӀарал гӀолохъабазе тушмангун данчӀвазе къватӀире рахъине. Гъол гӀемерисел гӀолохъабиги рукӀанила гъо Бадруялъул гъазаваталда гӀахьаллъизе щвечӀел, гъодаги ракӀ бухӀун, гъоб гъазаваталда гӀахьаллъизе щунгутӀи Бадруялъул гьедин гӀолохъаби рукӀанила гъол. Гьанже гьаз абунила, жедеда цадахъ къватӀиве вахъала тушманасде данде. Гъозда нилъ къватӀире рахъинчӀун гьанир рукӀани, ккезе бугила нилъ загӀипал, нилъ хӀинкъунин. Ккезе бугила гъоздаха. Цинги гьаз абула гӀолохъабаз, Аллагьас гьаги нилъ гьел гӀарабазе мутӀигӀлъуларо, ай, нилъ гьел нилъеде тӀаде рачӀинегӀан гьанир рокъорги кӀусун чӀезе гьечӀо, къватӀире рахъине руго. Гьадин абула гӀолохъабацаха. Гьанчи Цогидал садалого ансарияцаги абун гъолго гӀолохъабаца букӀинаха, я Аллагьасул Расулила, гьаб, нилъер гьаб Мадиналде тӀаде кӀанцӀи вачӀарав цогӀаги тушман жал къватӀиреги рахъун гьел окрестностаздаха Мадиналде рачӀаравха. Гьениб жедедаса бергьенлъи босичӀила гъоз, гьанчи киндила бергьенлъи босила мун жедеда гъорлъги вукӀаго. Гъодилан абунила гъоз. Гьелда ХӀамзат асхӀабги разилъанила, гъоз гъодилан абураца хокъа цогӀа бергьенлъи босичӀила къватӀир рахъиндавали абдаха ХӀамзат асхӀаб радияллагьу тагӀала гӀангьу. Цинги ХӀамзат асхӀабас абула, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, Аллагьас гьагилаги гьедун, жинца тӀагӀам кваналарила, жинца жиндирго гьагъаб хвалчен гьезулъ кьабун гурогун ХӀамзат асхӀабасха Мадиналде къватӀивеги вахъун. Гьанже гьаз кин гьадин абуни гьал гӀолохъабацаги ХӀамзат асхӀабасги аварагасе бокьичӀила ва бокьун букӀинчӀила къватӀив вахъинеха. Дол гӀемерисел, дол чӀахӀи-чӀахӀи асхӀабзабиги, мугьажирун ансариявги аварагасда рекъон букӀинаха. Амма гъол тӀаса инчӀила гъосде аварагасе гьарулелъунха, къватӀир рахъинаргилан нилъедаги абун. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас цинги разилъанила гъозда. Рузманги банила Мадиналда, хадув вагӀзаги гьабунила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, амруги гьабунила гьаб рагъулъ дагьаб цо лебал лъезе, цӀакъ бахъизе, бицинги бицан гъозде аварагас, нилъее бергьенлъи щвезе буго, нилъеца гьадаб рагъулъ сабру гьабурагӀан мехаца. Амруги гьабуна хӀадуре тушманасе данде къватӀире рахъине. Цинги гьелдалъун гьел гӀадамалги роханила, хадуб гьенибго Мадиналда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас бакъани какги банила. Бакъани какги бан, киналго уже цинги ракӀаранила гъура. КъватӀире рахъинеха. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалама жиндирго рокъове жаниве лъугьанила, гъосда цадахъ Абу Бакарги ГӀумарги лъугьанила жанире. Аварагасул рокъоре, аварагасда чалма къанила, гъол кӀияцаго гъосда гъоб рагъул ретӀелги ретӀанила. Уже гӀадамал къватӀир рукӀана рядги гьабун балагьун чӀун. Авараг кидада къватӀиве вачӀиналаха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама. Гьебмехалъ цинги СагӀд бин МугӀазги Асид бин ХӀудайр, радияллагьу тагӀала гӀангьума, ансариялха кӀиявго. Гьаз абунила, гъодилан гъо къватӀир рядалги гьарун гъо чӀараб мехалъ, чӀун рукӀараб мехалъха, нужеца хӀал гьабун авараг къватӀиве вахъинавулагила. Нужерго гьеб амру гъосухъе тейила. Ай, нужеда гъос гьагъаб абураб амру, нужеда разилъи, ракӀ разилъун, разилъичӀо авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужеца хӀал гьабун гъосда. Гьелъ гъосухъе гьанеккейила, гъосухъе тейила гьеб амруха, гъосухъ мутӀигӀлъейила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вачӀана къватӀиве полностью гъоб рагъул ретӀелги ретӀунха. КӀиго къолденги букӀана цода тӀасан аварагас ретӀун, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, Затул Фудулила цӀар бугебги, Филдатила цӀар бугебгиха. Гьанчи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьебго хвалченги бан букӀана, нахъехун рехун, обжоги, щитги букӀана, чодаги рекӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, чӀорбутӀги бана. Цинги гьединго цогиги капевги босана аварагас цадахъ гьенибха. Гьанчи гъол гьебмехалъ лъугьана гъосде, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде, гъоб СагӀд бин МугӀазицаги, Асид бин ХӀудайрицаги абураб гъоб абун бугелъул, уже полностью гьагъадлан къватӀиве вачӀараб мехалъ, дуе хилифлъизе кколароанила жал, я Аллагьасул Расул, гъол гӀолохъабиха. Цинги мун, дуда хӀалги гьабизе кколароанила жедеца къватӀиве вахъине, бокьараб гьабела дуца гьанчиха. Цинги цоги риваяталда буго, бокьани авараг гьанирго нилъ чӀела Мадиналда. Цинги аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жинца нуж ахӀун рукӀана тӀоцересан Мадиналда чӀезе, къватӀире рахъинчӀогун. Гьебмехалъ нужеца отказ гьабуна. Гьанчи аварагасе рекъоларо, рагъул ретӀел ретӀараб мехалъ гьеб рагъул ретӀел бахъизе Аллагьас гъосдаги тушбабаздаги гьоркьоб хӀукму гьабизегӀан. Ай, рагъизегӀанха. Гьагъадлан абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьал рагӀабадасан аварагас, цо рагӀабадасан гӀалимзабаца гъоба жаниса босараб хӀукму бугила гьаб рагӀабадасанха. Аварагасе хӀарамаб бугила гъоб рагъул ретӀел ретӀун хадусан бахъизе гъоб тушмангун дандчӀвазегӀанги вагъизегӀангиха. Нилъер имамзабаца гьедин абулаго, ну, цоги риваяталда буго, карагьатаб бугила. Гьедилан гьел рагӀабадаса гьадин абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рекъон букӀуналилан чи аварагас. Гьелдасаго босулебго цин цоги нилъер аварагасего гьадин цоги аварагзабазги батӀалъи гьечӀо, гьединаб хаслъи бугел гъозул, гъозул жо рагъул ретӀел ретӀарадаса нахъе бахъизе бегьуларел гъозул тушманго дандчӀвазегӀанха, рагъизегӀан. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, лъабго байрахъги хӀадурана. Цо байрахъ ансарияз гъоб Авс тухумалъул гъозухъе кьуна, гьебги букӀана Асид бин ХӀудайрил кодоб. Гьесухъе кьуна. Авс тухумалдаса вукӀана ансарияв Асид бин ХӀудайр. Мугьажирунал, Маккаялдаса рачӀарал асхӀабзаби. Гьеб байрахъ кьуна гьезухъе, гьебги букӀана ГӀали асхӀабасухъ, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Цоги риваяталда буго МусгӀаб бин ГӀумарихъ букӀанила, мугьажируназухъа. МусгӀаб бин ГӀумарихъе гъоб кьеялъулги сабаб кканила бицунеб буго, дол капурзабазул байрахъ лъицайила баччун бугебила, ккун бугебила цӀехараб мехаца, жаваб кьунила аварагасе ТӀалхӀат бину Аби ТӀалхӀатица бугила. Гьев вуго ГӀабдударил абураб тухумалъул. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ГӀали асхӀабасухъе кьун букӀараб мугьажируназул байрахъ босиги босун МусгӀабихъе кьуна, МусгӀаб бин ГӀумарихъе. Ай, МусгӀаб бин ГӀумарги добго тухумалъулха, ГӀабдудар. Дозухъе додилан добаса умумулъанго бачӀинабги жо гъоб рагъул гъоб байрахъ боси. Цинги гьедилан гъосухъе кьун. Гьанже хазражиязул, гьебго ансариял ва хазраж тухумалъул байрахъ гьеб букӀанила ХӀубаб бин Мунзирихъ. Ялъуни цоги риваяталда абулеб буго, СагӀд бин ГӀубадатихъ букӀанила. Авараг вахъана къватӀиве, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, 1000 рагъухъангун къватӀиве вахъана авараг. Гьанчи, хадуб нилъее гьанчи бицина, 1000 рагъухъангун вахъараб мехалъ цо бакӀалъе, определённый бакӀалъе щвараб мехалъ, гъов ГӀабдулла бин Убай цадахъ вукӀарав мунафикъзабазул бетӀер, гъоваса нахъвуссун 300 цадахъ вукӀарал мунафикъзабиги рачунха, 700 чи хутӀула гъозул. Общий гъоб рагъ гьабулеб мехалъ 700 чи вукӀана. Ну, гьаниса къватӀире 1000 чи вахъун вукӀана. ЦохӀо 100 гурони полностью гьагъаб кольчугаги, полностью гьагъаб рагъул гьаб ретӀел, доспехал ретӀарав чиги вукӀинчӀо аварагасул асхӀабзабазулха. 100 чи вукӀана. Гьанчи гъодин къватӀир рахъун, цере-цере, гӀедегӀун цере-цере рилълъанхъана аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, СагӀд бин МугӀазги СагӀд бин ГӀубадатги. КӀиявгоги полностью гъоб рагъул ретӀел ретӀаралха, ай авараг цӀунун аварагасда гӀедегӀун цере-цере рилълъанхъана гъов кӀиявго. Гьанчи Мадиналда аварагас тана, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ГӀабдулла бин Умму Мактум тана Мадиналда. Гьанчи ана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, доб Саниятил абулеб бакӀ, Мадиналда бугеб цо жанире лъугьунеб бакӀалха. Доре аскӀоре щвараб мехаца, доба батана аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо кӀудияб бо, доба балагьун чӀун. Аварагас цӀехана, гьаб щиб бойила гьаб? АсхӀабзабаца абуна, гьав ругила ГӀабдулла бин Убай, дов цадахъ вугев мунафикъзабазул бетӀер, досул союзникал жугьутӀал ругила дол, досул союзникал. Аварагас абуцин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоз ислам босун бугебищила? ГьечӀила абузе. Аварагас абуцинги, нилъеца кумек тӀалаб гьабуларо куфруялъул агьлуялдасан ширкалъул агьлуялде данде, нахъ чӀвала гъов ГӀабдулла бин Убайил союзникалха. Гьанже гьедилан ана гьенисаги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Шайхайнила цӀар бугеб кӀиго мегӀер. Гьеб бакӀалъ аварагасинги лагерь лъуна, чӀезабунаха, жинго рагъухъаби чӀезаруна. Гьениб доб Бадруялъул гъазаваталдаго гӀадлан аварагас рядадаги чӀезарун балагьана, щивасде аскӀове ун балагьана жинго рагъухъабахъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ай гъодилан ратарал гӀолохъаби жеги балугълъиялда рахинчӀелха. 15 соналда жал рахинчӀел, гьелги гьениса нахъе ритӀана. Цоги риваяталда буго 14 соналда рахинчӀелила. Имам ШафигӀияс, радияллагьу тагӀала гӀангьу, абулеб бугин. Гьанчи гьезулъ гьез нахъе ритӀарал рукӀана гъодилан цадахъ рачӀарал жеги 14 ялъуни 15 соналда рахинчӀел аварагас гьенир ратарал ГӀабдулла бин ГӀумар, ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдулла, Зайд бин Сабит, Усамат бин Зайд, Зайд бин Аркъам, Бараъ бин ГӀазиб, Асид бин Загьир, цинги ГӀуракъат бин Авс, гьел. Гьединго Абу СагӀид Худри, чӀахӀи-чӀахӀи асхӀабзабиха, жеги гӀисинал меца рукӀарал, СагӀд бин Хайсамат, Зайд бин ХӀарисат ал-Ансари, гьев, цинги РафигӀ бин Хадиж, Самурат бин Жундуб, гьал чӀахӀи-чӀахӀи асхӀабзаби Гьениса нахъе ритӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. РафигӀ бину Хадиж нилъеца ахиралда рехсарухъа, асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьасие гьитӀинав вугониги аварагас изну кьуна гӀахьаллъизе, кутакалда лебалго чӀор речӀчӀулила гъосила абураб мехаца. Гьеб мехаца гъоб Бадруялъ, УхӀудалъ гъазаваталда чӀорги щола жиндагоги гьасда, РафигӀ бину Хадижида. Аварагас абуцинги, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жинца дуе нугӀлъи гьабила къиямасеб къоялъ. Ну гьенив чӀаго хутӀулев, хадуха аварагасдаги асхӀабзабаздаги хадув, ункъавго халифасда хадув хола гьав. Именно гьеб мехаца хвейги ккола гьесие хадув гьагъаб УхӀудалъ гъазаваталда щвараб гьагъаб ругъун рагьунги бачӀун. Хадуха. ГӀабдулмалик бин Марван халиф вугеб мехаца гъосул заманалда. Гьанже гьасие, гьав РафигӀ бину Хадижие изну кьураб мехаца аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жиндирго бесдал инсуде Самурат бину Жундуб, довго аварагас нахъе витӀарав, жеги 14 яхӀун 15 сон гьечӀо. Досде абула гъос, РафигӀ бину Хадижие аварагас изну кьунгила рагӀараб мехаца, РафигӀ бину Хадижие бугила аварагас изну кьун, жив нахъе чӀванила аварагас гьеб УхӀудалдаса, гьев РафигӀ бину Хадиж жинца къинавулила, речӀчӀанхъунха. Цинги дос аварагасде, гьасул бесдал инсуца аварагасда бицанила, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде. Гьадилан абунила Самурат бину Жундубицаха. Цинги аварагас абу кӀиязего речӀчӀанхъела кӀиявго. РафигӀ бину Хадижгиха, Самурат бину Жундубги. Гъо Самурат бину Жундубица гъодин абухъе къинавулев речӀчӀанхъун. Цинги аварагас гъосиеги изну кьола УхӀудалде вачӀинеха. Гьанчи гьенивго нахъчӀварадаса вукӀанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьитӀинавги вукӀун, СагӀд бину ХӀабтатила абурав асхӀабха. Гьениса нахъчӀван вукӀанила гъов Хандакъалъул гъазаваталда, аварагасда вихьанила гъов кутакалда вагъила уже хадуха. Хадув уже соналги рукӀун Хандакъалъул гъазаваталда гӀахьаллъун, гьеб мехаца гъов кутакалда вагъила вихьида аварагас ахӀанила аскӀове. АскӀовеги ахӀун, гьале гьав СагӀд бину ХӀабтатила абурав асхӀаб, гъосул ботӀрода кверги бахъун аварагас дугӀа гьабунила гъосие. Аллагьас дур лъималадаги, дур наслуялдаги баракат лъегилаги абунха. Гьадин ккезеги кканила, 40 чиясул инсул вац вукӀанила гьав. 40 чиясул. Ай, 40 племянник вукӀанила, мисал, вацасул лъималха вукӀанила гьасул. Гьебго яцалъулги рукӀанила гьасул, яцалъул рахъалъанги 40 племянник вукӀанила гьасул. Жиндирго 20 лъимал рукӀанила гьасул. Гьале гьав асхӀабасул аварагас гьаб дугӀа гьабуроха. Гьесул лъималадаса вугила Абу Юсуф, рахӀимагьуллагьу тагӀала, Абу ХӀанифа имамасул тилмиз, цӀалдохъан, Абу ХӀанифа имамасул мазгьаб жинца тӀибитӀизавурав, кӀудияв имамха, гьасул наслуялдаса вукӀанила. Гьанчи авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, полностью жиндирго боялде гьадин цо-цо ккун балагьун лъугьараб мехаца бакъ тӀерхьанила, бакъ тӀерхьараб мехаца Билал асхӀабас маркӀачӀул какги ахӀанила, аварагас асхӀабзабигун какги банила. Хадуб Билал асхӀабас гъурагу рукӀанила жеги, боголил какги ахӀанила, какги банила, цинги кьижанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гъол боги кьижанила, гъоб дежурствоялда боцӀцӀунун чагӀиги тунха. Гъол боцӀцӀунун тарал чагӀазда тӀадги бетӀерлъун, амирлъун МухӀаммад ибн Масламат танила, 50 асхӀаб вукӀанила, полностью лагерь сверула гьадиланха рогьинегӀан гъол цӀунун. Авараг кьижараб мехаца гьагъав Закван бину ГӀабдулкъайсилан абурав асхӀаб вукӀанила гъовги хьихьун. Аварагас аскӀов ватӀалъичӀогунха. Аварагас гъоб асхӀабзабазде абураб мехаца гьаб сордоялъ гъоб кӀал биччалеб гӀуж, нилъеца рогьалил гӀужалда цебе, нилъеца кӀал кколеб гӀуж, кӀал кколеб гӀужалда абуха сахӀуралъул заманила. Гьеб сахӀуралда цуйзан, жив лъицала цӀунулеб гьав цевеги вахъун, жинца цӀунила мун, я Аллагьасул Расул, гьав Закван бин ГӀабдулкъайс вукӀанила асхӀаб, авараг цӀунун ваха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанчи гьенив кьижун радал аварагас абуна жинда макьилъ бихьанила, малаикзабаца ХӀамзат асхӀаб чурула, радияллагьу гӀангьу. Гьанчи гьелеб жеги рогьалил гӀуж щвеледе цебе, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жеги рогьел щвеледего вахъанила, тӀаде рахъинеги рахъун анила, гьениса гьеб бакӀал танила аварагас. Гьеб бакӀги тун, ШавтӀила абураб бакӀалъе щвараб мехаца рогьалил гӀуж щванила тӀаде. Гьеб бугила УхӀуд мегӀералдаги Мадинаялдаги гьоркьоб бугеб цо ах бугила гьеб ШавтӀила абураб бакӀалъе. РакӀ разилъун, разилъичӀо авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеца хӀал гьабуна гъосда. Гьелъ гъосухъе гьанеккейила, гъосухъе тейила гьеб амруха, гъосухъ мутӀигӀлъейила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀана къватӀиве полностью гъоб рагъул ретӀелги ретӀунха. КӀиго къолденги букӀана цояда тӀасан аварагас ретӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Затул Фудулила цӀар бугебги, Филдатила цӀар бугебгиха. Гьанчи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьебго хвалченги бан букӀана, нахъехун рехун, гъоб жоги, щитги букӀана, чодаги рекӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, чӀорбутӀги бана. Цинги гьединго цогиги капевги босана аварагас цадахъ гьенибха. Гьанчи гъол гьебмехалъ лъугьана гъосде, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, гъоб СагӀд бин МугӀазицаги, Асид бин ХӀудайрицаги абураб гъоб абун бугелъул, уже полностью гьагъадлан къватӀиве вачӀараб мехалъ, дуе хилифлъизе кколароанила жал, я Аллагьасул Расул, гъол гӀолохъабиха. Цинги мун, дуда хӀалги гьабизе кколароанила жедеца къватӀиве вахъине, бокьараб гьабейила дуца гьанчиха. Цинги цоги риваяталда буго, бокьани авараг, гьанирго нилъ чӀела Мадиналда. Цинги аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Жинца нуж ахӀун рукӀана тӀоцересан Мадиналда чӀезе, къватӀире рахъинчӀогун. Гьебмехалъ нужеца отказ гьабуна. Гьанчи аварагасе рекъоларо рагъул ретӀел ретӀараб мехалъ гьеб рагъул ретӀел бахъизе, Аллагьас гъосдаги тушбабаздаги гьоркьоб хӀукму гьабизегӀан. Ай, рагъизегӀанха», — гьагъадлан абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьал рагӀабадасан, аварагасул рагӀабадасан гӀалимзабаца гъоба жаниса босараб хӀукму бугила гьаб рагӀабадасанха. Аварагасе хӀарамаб бугила гъоб рагъул ретӀел ретӀун хадусан бахъизе гъоб тушмангун дандчӀвазегӀанги вагъизегӀангиха. Нилъер имамзабаца гьедин абулаго, ну, цоги риваяталда буго карагьатаб бугила. Гьединан гьел рагӀабадаса гьадин абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рекъон букӀуналилан чи аварагас. Гьелдасаго босулебго цин цоги нилъер аварагасего гьадлан цоги аварагзабазги батӀалъи гьечӀо, гьединаб хаслъи бугила гъозул, гъозул жо рагъул ретӀел ретӀаралдаса нахъе бахъизе бегьуларел гъозул тушмангун дандчӀвазегӀанха, рагъизегӀан. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, лъабго байрахъги хӀадурана. Цо байрахъ ансарияз гъоб Авс тухумалъул гъозухъе кьуна, гьебги букӀана Асид бин ХӀудайрил кодоб. Гьесухъе кьуна. Авс тухумалдаса вукӀана ансарияв Асид бин ХӀудайр. Мугьажирунал, Маккаялдаса рачӀарал асхӀабзаби. Гьеб байрахъ кьуна гьезухъе, гьебги букӀана ГӀали асхӀабасухъ, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Цоги риваяталда буго МусгӀаб бин ГӀумайрихъ букӀанила, мугьажируназухъа. МусгӀаб бин ГӀумайрихъе гъоб кьеялъулги сабаб кканила бицунаб буго, дол капурзабазул байрахъ лъицайила баччун бугебила, ккун бугебила цӀехараб мехаца, жаваб кьунила аварагасе ТӀалхӀат бину Аби ТӀалхӀатица бугила. Гьев вуго ГӀабдударил абураб тухумалъул. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ГӀали асхӀабасухъе кьун букӀараб мугьажируназул байрахъ босиги босун МусгӀабихъе кьуна, МусгӀаб бин ГӀумарихъе. Ай, МусгӀаб бин ГӀумарги добго тухумалъулха, ГӀабдудар. Дозухъе додилан добаса умумулъанго бачӀинабги жо гъоб рагъул гъоб байрахъ боси. Цинги гьедилан гъосухъе кьуна. Гьанчи хазражиязул, гьебго ансариял ва хазраж тухумалъул байрахъ гьеб букӀанила ХӀубаб бин Мунзирихъ. Ялъуни цоги риваяталда абулеб буго, СагӀд бин ГӀубадатихъ букӀанила. Авараг вахъана къватӀиве, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, 1000 рагъухъангун къватӀиве вахъана авараг. Гьанчи, хадуб нилъее гьанчи бицина, 1000 рагъухъангун вахъараб мехалъ цо бакӀалъе, определённый бакӀалъе щвараб мехалъ, гъов ГӀабдулла бин Убай цадахъ вукӀарав мунафикъзабазул бетӀер, гъоваса нахъвуссун гъов, 300 цадахъ вукӀарал мунафикъзабиги рачунха, 700 чи хутӀула гъозул. Общий гъоб рагъ гьабулеб мехалъ 700 чи вукӀана. Ну, гьаниса къватӀире 1000 чи вахъун вукӀана. ЦохӀо 100 гурони, полностью гьагъаб кольчугаги, полностью гьагъаб рагъул гьаб ретӀел, доспехал ретӀарав чиги вукӀинчӀо аварагасул асхӀабзабазулха. 100 чи вукӀана. Гьанчи гъодин къватӀир рахъун, цере-цере, гӀедегӀун цере-цере рилълъанхъана аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, СагӀд бин МугӀазги СагӀд бин ГӀубадатги. КӀиявгоги полностью гъоб рагъул ретӀел ретӀаралха, ай авараг цӀунун аварагасда гӀедегӀун цере-цере рилълъанхъана гъов кӀиявго. Гьанчи Мадиналда, Аварагас тана, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, ГӀабдулла бин Умму Мактум тана Мадиналда. Гьанчи ана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, доб Саниятил абулеб бакӀ, Мадиналда букӀи цо жанире лъунеб бакӀалха. Доре аскӀоре щвараб мехаца, доба батана аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо кӀудияб бо, доба балагьун чӀун. Аварагас цӀехана, гьаб щиб бойила гьаб? АсхӀабзабаца абуна, гьав ругила ГӀабдулла бин Убай, дов цадахъ руго мунафикъзабазул бетӀер, досул союзникал, жугьутӀал ругила дол, досул союзникал. Аварагас абуцин, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъоз ислам босунги бищила. ГьечӀила гъозе, аварагас абуцинги, нилъеца кумек тӀалаб гьабуларо куфруялъул агьлуялдасан ширкалъул агьлуялде данде, нахъ чӀвала гъов ГӀабдулла бин Убайил союзникалха. Гьанже гьедилан ана гьенисаги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, Шайхайнила цӀар бугеб кӀиго мегӀер. Гьеб бакӀалъ аварагасинги лагерь лъуна, чӀезабунаха, жинго рагъухъаби чӀезаруна. Гьениб доб Бадруялъул гъазаваталдаго гӀадлан аварагас рядадаги чӀезарун балагьана, щивасде аскӀове ун балагьана жинго рагъухъабахъа авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, ай гъудилан ратарал гӀолохъаби жеги балулъиялда рахинчӀелха. 15 соналда жал рахинчӀел, гьелги гьениса нахъе ритӀана. Цоги риваяталда буго 14 соналда рахинчӀелила. Имам ШафигӀияс, радияллагьу тагӀала гӀангьу, абулеб бугин. Гьанчи гьезулъ гьез нахъе ритӀарал рукӀана, гъудилан цадахъ рачӀарал жеги 14 ялъуни 15 соналда рахинчӀел аварагас гьенир ратарал ГӀабдулла бин ГӀумар, ГӀумарас васас ГӀабдулла, Зайд бин Сабит, Усамат бин Зайд, Зайд бин Аркъам, Бараъ бин ГӀазиб, Асид бин Загьир, цинги ГӀуракъат бин Авс, гьел. Гьединго Абу СагӀид Худри, чӀахӀи-чӀахӀи асхӀабзабиха, жеги гӀисинал мецал рукӀарал, СагӀд бин Хайсамат, Зайд бин ХӀарисат ал-Ансари, гьев, цинги РафигӀ бин Хадиж, Самурат бин Жундуб, гьал чӀахӀи-чӀахӀи асхӀабзаби гьениса нахъе ритӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. РафигӀ бин Хадиж нилъеца ахиралда рехсаруха, асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьасие гьитӀинав вугониги аварагас изну кьуна гӀахьаллъизе, кутакалда лебалго чӀор речӀчӀулила гъосила абураб мехаца. Гьеб мехаца УхӀудал гъазаваталда чӀорги щола жиндагоги гьасда, РафигӀ бин Хадижида. Аварагас абуцинги, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жинца дуе нугӀлъи гьабила къиямасеб къоялъ. Ну гьенив чӀаго хутӀулев, хадуха аварагасдаги асхӀабзабаздаги хадув, ункъавго халифасда хадув хола гьав. Именно гьеб мехаца хвейги ккола гьесие хадув гьагъаб УхӀудал гъазаваталда щвараб гьагъаб ругъун рагьунги бачӀун. Хадуха. ГӀабдулмалик бин Марван халиф вукӀин мехалъ гьесул заманалда. Гьанже гьасие, гьав РафигӀ бину Хадижие изну кьураб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жиндирго бесдал инсуде Самурат бину Жундуб, довго аварагас нахъе витӀарав, жеги 14 ялъуни 15 сон гьечӀо, досде абула гъос, РафигӀ бину Хадижие аварагас изну кьунгила рагӀараб мехалъ, РафигӀ бину Хадижие бугила аварагас изну кьун, жив нахъе чӀванила аварагас гьеб УхӀудалдаса, гьев РафигӀ бину Хадиж жинца къинавулила, речӀчӀанхъунха. Цинги дос аварагасде, гьасул бесдал инсуца аварагасда бицанила, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьадилан абунила Самурат бину Жундубицаха. Цинги аварагас абу кӀиязего речӀчӀанхъела кӀиявго. РафигӀ бину Хадижгиха, Самурат бину Жундубги. Гъо Самурат бину Жундубица гъудин абухъе къинавулев речӀчӀанхъун. Цинги аварагас гьесиеги изну кьола УхӀудалде вачӀинеха. Гьанчи гьенивго нахъ чӀварадаса вукӀанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьитӀинавги вукӀун СагӀд бину ХӀабтатила абурав асхӀабха. Гьениса нахъ чӀван вукӀанила гъов Хандакъалъул гъазаваталда, аварагасда вихьанила гъов кутакалда вагъила, уже хадуха. Хадув уже соналги рукӀун Хандакъалъул гъазаваталда гӀахьаллъун, гьеб мехалъ гъов кутакалда вагъила вихьида аварагас ахӀанила аскӀове. АскӀовеги ахӀун, гьале гьав СагӀд бину ХӀабтатила абурав асхӀаб, гъосул ботӀрода кверги бахъун аварагас дугӀа гьабунила гъосие. Аллагьас дур лъималадаги, дур наслуялдаги баракат лъегилаги абунха. Гьадин ккезеги кканила, 40 чиясул инсул вац вукӀанила гьав. 40 чиясул. Ай, 40 племянник вукӀанила, мисал, вацасул лъималха вукӀанила гьасул. Гьебго яцалъулги рукӀанила гьасул, яцалъул рахъалъанги 40 племянник вукӀанила гьасул. Жиндирго 20 лъимал рукӀанила гьасул. Гьале гьав асхӀабасул аварагас гьаб дугӀа гьабуроха. Гьесул лъималадаса вугила Абу Юсуф, рахӀимагьуллагьу тагӀала, Абу ХӀанифа имамасул тилмиз, цӀалдохъан, Абу ХӀанифа имамасул мазгьаб жинца тӀибитӀизавурав, кӀудияв имамха, гьасул наслуялдаса вукӀанила. Гьанже авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, полностью жиндирго боялде гьадин цо-цо ккун балагьун лъугьараб мехаца бакъ тӀерхьанила, бакъ тӀерхьараб мехаца Билал асхӀабас маркӀачӀул какги ахӀанила, аварагас асхӀабзабигун какги банила. Хадуб Билал асхӀабас, гъурагу рукӀанила жеги, боголил какги ахӀанила, какги банила, цинги кьижанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гъол боги кьижанила, гъоб дежурствоялда боцӀцӀунун чагӀиги тунха. Гъол боцӀцӀунун тарал чагӀазда тӀадги бетӀерлъун, амирлъун МухӀаммад ибн Масламат танила, 50 асхӀаб вукӀанила, полностью лагерь сверула гьадиланха рогьинегӀан гъол цӀунун. Авараг кьижараб мехаца гьагъав Закван бину ГӀабдулкъайсилан абурав асхӀаб вукӀанила гъовги хьихьун. Аварагас аскӀосул ватӀалъичӀогунха. Аварагас гъоб асхӀабзабазде абураб мехаца гьаб сордоялъ гъоб кӀал биччалеб гӀуж, нилъеца рогьалил гӀужалда цебе, нилъеца кӀал кколеб гӀуж, кӀал кколеб гӀужалда абуха сахӀуралъул заманила. Гьеб сахӀуралда ццвезегӀан жив лъицайила цӀунулеб, гьав цевеги вахъун, жинца цӀунила мун, я Аллагьасул Расул, яги амхал Закван бин ГӀабдулкъайс вукӀанила асхӀаб, авараг цӀунун ваха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанчи гьенив кьижун радал аварагас абуна, жинда макьилъ бихьанила, малаикзабаца ХӀамзат асхӀаб чурула, радияллагьу гӀангьу. Гьанчи гьелеб жеги рогьалил гӀуж щвеледе цебе, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жеги рогьел щвеледего вахъанила, тӀаде рахъинеги рахъун анила, гьениса гьеб бакӀал танила аварагас. Гьеб бакӀги тун, ШавтӀила абураб бакӀалъе щвараб мехаца рогьалил гӀуж щванила тӀаде. Гьеб бугила УхӀуд мегӀералдаги Мадинаялдаги гьоркьоб бугеб цо ах бугилеб ШавтӀила абураб бакӀалъ бугебха. Гьенире щвараб мехацаха. Гьанчи, гьеле гьеб именно ШавтӀила бакӀалъе щвараб мехаца нахъвуссуна ГӀабдулла бин Убай жиндирго мунафикъзабигун цадахъ, гьеб 300 мунафикъха гьеб бакӀалъа. Осги абула, авараг жинхъ гӀенеккичӀила, гӀолохъабахъ гӀенекканила авараг, жинца гъосе абун букӀанила, гъова Мадиналда чӀайила абун. Расги цо гӀелмуго гьечӀел гӀолохъабахъ гӀенеккун, къватӀир рахъанила, вахъанила авараг, жал сунде гӀолилан рагъелил. Гьагъадиланги абун, 300 чи вахъанила къватӀив гъовасаха. 300 чиги вачун анила, 700 чи хутӀанила цинги. Цинги кӀиго къавм Бану ХӀарисатги, Бану Саламатги, Бану ХӀарисатги, Мадиналъул ансариязул цоги тухум буго кӀиябго, кӀиябго флангалда гъоб боялъул, нилъер бусурбабаз боялъул кӀиябго флангалда рукӀаралха. Гъодинал гъол инаго дагьаб цо щаклъиги бачӀун, гъолги лъугьанила инела кӀиянха гъураса. Ну гъол хутӀана гъурацинги. Аллагьас кантӀизеги гьарун, Аллагьас Къуръаналдаги буго абула, гъодинал ракӀалде ккун кӀияб къукъа инела лъугьараб мехаца, хӀинкъун гъол араб мехаца, цинги чӀанила гъола, Аллагьас щула гьарунила гъурала, кӀиям Аллагьас аят рещтӀанцин, чӀанила гъолги гъура, гъол анила. Гьанчи гъол инаго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абун гъозде: «Аллагьас нуж рикӀкӀад гьарегила, Аллагьас нуж гьалаг гьарегила Аллагьасул тушбабадалъун. БетӀергьан Аллагьас нужедаса жинде гӀей гьабила, жиндирго аварагас, нуж гьечӀонги Аллагьас кумек гьабила жиндирго БетӀергьан Аллагьасила, жиндирго аварагасила», абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас ваха. Цо-цо лъуна цинги давалин лъецо чӀвазергила кӀиям гъолха. ХӀинкъизеги нахъруссинарилила. Гьеб мехалъ рещтӀуна Аллагьас аят: «بسم الله الرحمن الرحيم. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم». Щибила нужее, нуж щайила кӀийиде рикьарал, гьел мунафикъзабазул хӀакъалъулъ щиб гьабилебали? Цо часталъ гьел давайла чӀвазейилан амха, цо часталъ жалго тела асхӀабзабаца абураб мехалъха. Щайила нуж гьезул хӀакъалъулъ кӀийиде рикьарал? БетӀергьан Аллагьас гьел гьениса нахъруссинарунила жидерго куфруялъ, рекӀелъ гъозу букӀараб. Жидецаго гьабураб жоялъ гьеб бакӀалъа аварагги тун нахъруссинарал чагӀи рукӀилел. Ай, нуж гьел тӀоритӀизейила лъунгейилаха. Гьанчи, Авараг гьав чи, нилъеца бица 100, 40 ретӀа рукӀа полностью ретӀел, рагъул ретӀел ретӀароха. Чу кӀиго гурони гучӀо аварагасдахъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. КӀиго чу, цояб аварагасул чу букӀана, цояб Абу Бурдатил букӀана, радияллагьу гӀангьу. Цоги риваяталда буго, цо гурен букӀинцин букӀинчӀил гьаб чуха, гъоб рагъда цо бищун жиндир роль букӀунебха. Гьединги нилъер загӀипго рукӀана гьеб рахъалъанха, букӀинчӀолъиялъха, асхӀабзабазул, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Гьанчи гъодилан инаго ансарияца абуна аварагасде: «Я Аллагьасул Расулилла, гъов нилъерго союзникал, нилъеца къотӀи гьабура гъов Бану Къурайзат, гъов жугьутӀал, нилъее рагъ бугеб мехалъ нилъее кумек гьабизела, нилъеца къотӀи гьабурал, гъоздасан кумек гьариларищила нилъеца?» Аварагас абула цинги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъер хӀажат гьечӀила гъозде, гьабиларила. Цинги аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьагъаб бакӀалъ, гьаб лъицайила бачинеб доб УхӀудалде аскобе, доб тушманас ритӀуда тӀаде кколареб хӀалалда къокъаб нухасан. Абу Хайтаматица абула, жинца бачинила, Аллагьасул Расул, Бану ХӀарисат тухумалъул, об ах жо бугеб бакӀалда, ахалда аскоб букӀана цо ганчӀил цӀураб бакӀал, цо гӀемер чи унареб бакӀалха, къокъид нух. Гъорасан инар рукӀанила, цинги гьав Абу Хайтамат МирбагӀ бину Къайзил абурав мунафикъ вукӀуна, гъовавги гъоб ахикье лъуна гъосул, бецав чиги вукӀуна. Гъов лъуна цинги гъова жанив чи лъун вукӀин бихьараб мехалъ ракь базе лъуна гъов. Абулаго, мун аварагасул, мун Аллагьасул Расул ватани, жинца дуе изну кьоларила жиндир ахикье лъуна, мунафикъ вукӀиналъха. Гъосул кодоб хъа цӀураб ракьги ккун вукӀуна. Цингиги абула гъос, Аллагьас гьаги цоги чиясе щвеларо лъалаян жинца дур гьурмаде, я МухӀаммад, лагиян гьаб ракь речӀчӀилана жинца. Гьадинав жинцин мунафикъ вукӀиналъха. СагӀад бин Зайд аскӀовеги ос чӀору кьабула осул ботӀролъ, ругъун лъола осда ва мунафикъасда. Цинги гъоб асхӀабзабазул чӀвазе бокьун бугин аварагас абула, те лев, гьев вугила жиндир бералги беццав, жиндир ракӀги беццав чи. Гьединав чи вугилевха. Гьанчи цо-цоял жеги сороно гъов ГӀабдулла бин Убайда цадахъ нахъ руссинчӀелги гьебго лабго Бану Салама тухумалъул мунафикъзаби рукӀуна гьанир гьоркьор, жегиги хутӀуха, гъозулги ццин бахъуна, гъодилан жидерго чияс гъоб жо гьабураб мехалъ, гьаб ругъун лъураб мехалъха. Гъодин гъорихьараб мехалъ Асид бин ХӀудайри вукӀуна гьесул гъозде тӀаде